Yoko bainyora na kubasira bamenye kuri wasense moye bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii niko yoko riyekergo kyobo jumbe Daktari Andrew MAUBI harurogo sirwa ogosira ochiase abana kiombe ba Inabo Welfare Group kuri wase wodi ya Nyakoe ase okubasira wikirania emiroberio yabo okwana chinga kiechio alenge ase omusangerekano ime ye bunge yo nigo amochiri Oborai obogendete ase bunge yo nagotabuna nigo abagetutu batigaire MAGEGA ase AMAGENDERERO ase ogoteberera kobera isiko ye serikali boigo niga ababolira bamenye be bunge yo kwerike buna bakichikura libatwale libaga lyogochora abarai abara bakorenta AMAGENDERERO chinsemecho nagotumanya umurikito Caroline Mausa. Itukoria rero nigo yokorige kerogo kia bunge ya Kitutu Chache South Dr. Andrew MAUBI abaga kubatarira abamenyi kurwase ebunge yo anene mono kurwase chinsemo chie wodi ya Nyakoe ababa kurwase kiombe kemanyikanete buna Inabo Welfare Group abo asabaga kubasira nemesa yo kubekerera esanduku ya Nyagosira nabayigo kubasira so kubagurira ebirogo entonkeria se Kenya tomenyatega kera abaikere anya moko nyara murayo rimwe atumire agenda abasukumira are ese gotoka togochoro rero nchoru Andrew mukaya MAUBI ntitari bo president mkobori njegera ngo bori ngendo kiege obo jum president ega kogera ega mwangere chinguru ase bintu byasinyire gosuka igonko genda nchebuye ko monyene ngichembarangeri ngari nasiyiru nchebuye togenda ntunye omurayo myaka bera mutwe na ase chingiti chirora chita abantu bakarendo kiege okwana se chinseme ichebo igoniga aragire byara Oborai imeye bunge yo abwasate bire bunaniga abagetutu babere bagotigara MAGEGA ase AMAGENDERERO nabayigo kubasaba abanyare ko baba kumusira eliya chiko baga ko bwaterira na kubaletera AMAGENDERERO ange oko babanyare ko baba kunyarika ase geka egetambe ACDF abaga kamura nabangina nabasaye terigo isana naende yache sinini abamura babeke nuko yonse kwa iwo para baga be kunge budget ngongurera likorie bara sia gantu kanga no romeme babe kamera babusa ni baba ko be ko maro mwere bukumbe babe ka lumbiri elunana baga rende kie binte binje tingwanja chibesa chiko genda se chisukuru bari ikase nge joba kama nyaine na basa gete karase skuru e karase bako ira abana batwekerio bari kama lieta 100 lakini abana bekena bako enda ona mange abana 200 ebere abana tamanini chibase chiko chiaso kali umurango oraria omaye ebinte ibyonsi ngoli kubira ase report yo montorio mongino lyo okore sabu ya serikali ose audit ande obirikiro rate propaganda mongeri baga chibase chino chiche chionsi chibakorere mirimo omomoroyo mintora okoro kujafet nyakundi nasanya kumosisini tali baga akareta kabisa agasukuma bweka baka ngiyo the president ya kwana te garachi te gari function ya machogo garare ngo mwaziri which semi agateba Jafet onchandi epale bona squeeze ntoli weta boronge abantu bami ndotigamba boli no monto mago chora gosene chama no morayo osunge binto gosene chama abana bali mutarabo atachikura abana mubwate kitigana na reri kinsa igabira egana litoka babange aire nawe ko gosoka kuri nyomba nona abana abagenzi batayi bitosoga umuntu to gwagara no ino moko abane direction mo basa kwanta abana abagaba ngiba manyire nse ko bataye mwarke abigitera mwiye ena tebeta gakyo nyendi abantu bainabo banja etware kuimuka twende gwakira chaveti mbia mono twachandigite nkurwe chiro ngakira nsebunapo nande nabukirira kinde sabani kunya korengere ndiga kingo cha goikabugana gaki utakonya ninjira mbwate lakini rero netoka kinde minto nyali bali keroka igongo cha kinde metenga mwane ngo ikabune gesero round yeye tole nae pamba tupamba etotage tora Kitutu Chache South omongwano yo kurunga nere Jafet nyakundi baidya okorege gasire ngiya sana wono rabuge nganero kogambaga iga Kitutu Chache South kali Kitutu Chache North igomo gambege ntunari goteba neke no mo bungo yo nere Anthony Kibagendi nasere tigukoru koru parliament ingegeko gerako sere koru parliament na singe nchembere moya musinyire aigwerete omongwana Jafet yogokora AMAGENDERERO paka Kitutu Chache South
amoigwerete ndamwamu igo mogambi gento ntagetengo tebineke ntogwanchete buna Gitutu chache South ntogwanchete buna inabo welfare na abantu bonsi ntogwanchete aye nkoetore nane gokwatore chikurase rieta ria Yesu nayo ogenda bunge gari ochigotokwarira kurworo minto Andrew MAUBI libagane riao bono ntutigeti ogende koti igototagete ogende bunge gose bona tali boigo na bomorochegeza gwiki riya mono karibu sana mugambi Elietaria ne Mausa Caroline